hai kaisa koktwma belai uanama singcha. Tini phung diboni jorao Khowai Kamalpur hachwkni ban baima bai Behelabari amchaini Bashiram kamio twi sokpaikha. Kwbangma nukhungni manwi khwnwirok twi bai kochok baikha, nokrok baikha. Koktwmao sai mankha, o hachwgo Sonacharan mungwi khoroksa ban thepmani, phiyaba bini bano jai nangya, sak nangya khai toniwi tini omo hai wngo hwnwi sakha kamini lukurok. 3 ghonta wng tongkha, ban bai man tak phano twi phakya. Yango norok ma twi, nugan mang ma. Acha, mo takhukni samni nok kwlaimo. Abo ani nok. Hwnkhe takhukni nok bahai khe baikha, abo kisa sai khna di. Ani nok baima khai ayang tongthokor saka o Sonacharan ban theo. Hwnkhe chwng bono swkang bo sajak tongo, nini ban rok twi kisa komiti di, nono ban thena to mana khaiya. Ban rok bai phaikhe nok rok bai pha mano hinwi ang bono agi bo koiphot khaijak tongo. Bo aphuru sao je a ban baiya, abo kosto wngya, abo bagwi ta wana di, atwi rok hinwi bo sai khna rio ta. Hwnkhe tini khe hotat kore bai phaikha, chwngbo angbo bagano, bo labar bate paltok nai thango, hwnkhe chini nokni bo chiri khok wai akore ban baikha, phasi phaidi, phasi phaidi, phaiwi chwng kono moton, kono samni no moton diya. Manwi kwbangma kosok thangbaikha ani. Mane busuk porimano khoti wngkha na, tam tam khoti wngkha na? Ani khoti ni abo khai kok sana se moton diya, aswk joto khoti wngkha ta, nok bo bai baikha hingkha khai. Chair hoite, table hoite, je tongmani iko gas bo jotono kosok thangbaikha, bakhe oro ulta pulta wng tongbaikha. Sima songkha khai baikha hinmano, ani khoti wngkha hinmano. Hwnkhe nini porichoi khai? Mo tam para klai? Nini bumung tamo? Ani bumung khai Brojo Mohan Debbarma, parani bumung khai Bongsram Bari romjago, tei ponchayat khai Purbo Behera Bari romjago. Emne oro koi poribar amtwi hai damage wngkha na? Emne omo hai nok to emne khai to baiya na pukur, pukur ati tin char poribar ni pukur no ati ah jaga ni ah kosok baikha ta. Emne Sonacharan hinmani o takhukni ban koi kani rok wngno, onomani Sonacharan ni ban khai abo je ayang hachugo tisajak. Uansuk naimani khai tok bokor sakani hoite hingkha khai emne 9-10 kani bai tongya hai bini je twi tubimani. 30-40 kani. Abo hai poriman twi ai koni bini twi gobir wngkha ta. Emne yango chwng to nuk paikha kheto bo twi kupulung. Agi to kheto kisti khai phaibi bini abo jotono phosol nosto wngbaikha, nwng aro tam sana muchung? Emni phosol khai to tatar kok sai lak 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 kwrwi. Phosol khai to kemni kwrwi kho matro a bukurni a achar rok thangkha, hwnkhe dalamni ari khikraijak tongo, abo thangkha. Emni kheto rogo to mai borjak kwrwi kho, abo tatar sai lab kwrwi. Acha, thik ase, hambai. Nahadi yango ban bai tei obostha. Birat khe phaikha de, yang nok, nok to se, nok se phaikha ba, nok khe kapai liya. Bini ban bai tabuk kheto asta twi kupulung nugwi mankha na norok mangpili. Khe to kichu wngya. Ang khe to ban wngmani ayang school ayang nar se. Acha, acha, acha. Hingke nini atiyo rok khe nini yango to? Omo atiyo mang ta. Jotono twi kochogo hinwi nwng tini Jotono ani atiyo no kwrwi. Ang phayung kwrwi o, piya kwrwi o, batija kwrwi o, jotono ani atiyo no. Acha, hambai. Takhukni sinimung khai? Ang khai to jagani no. Hai khai tabuk khai to naising naidi ban Sonacharan thewoi o Bojomohonni nok thangkha, Puskini thangkha, Nikunjoni thangkha, ban Puskini jotono thamaikha. Bongsaram barini tabo. Aja yang thangkha gontani bo je moyolo khai aswk jotoi thangkha, yang khama khai nukya ta ang. Hingke yang phaising khai koi poribar rok no nok bai mani chwng ta ayang thang maliya tabuk buphang rok. Ayang le amo basajak ya kho. Ayang le thang maliya, ayang go khai thangsi maya abo twi betla khai. Ayang khai koi poribar rok tong na? Ayang phaising. Ayang khai koi poribar sing khamayo. Koita nok rok wng na onumanik? Tongkha de tinta, charta, pasta, soita, satta, atta, noita rok mano. 10ta, 10ta motamuti. 10ta poribar rok? Hingke abo khe chini Tiprasa rok mang na? Chini borok mang. Hingke abo Sonacharan je bumung khwnao bini ban, koikani rok no? Abole amo thanjak ya. Kusu toro? Torma khai toro. Birat kotor. Hingke bo sono wngo abo ban khurimani? Biko takraita. Hingke 2021, 22 wngano. 22 wngano. Hingke aro forest department rok to abo authority nahana nango. Sonacharan ki abo forest department ni authority tei fishery department ni authority nahoi de abo ban tangjak na hinwi nwng mone khai? Chwngkhai sahar maya ta so. Forest department mana khaimani tei waisa tam khai bo theka hinwi simi khwnao. Thang khai nugwi ya kho ban khai. Hingke bo sono abo? Bo sono themani? Iko 2022 ta. 2022 o. O, mane o bosoro no themani? O bosoro no. Hingke onumani khe 40 kani rok wngano? Mane onuman khe 40 kani bai thangya je twi dungmang khai. Acha, acha, acha. Hambai. Norok tini oro tam wngma kwlai khe norok oro twi kupulung nugo, nogo twi kupulung tei yango bo. Boni ayang hachukni ban baioi phaikha. Phaiya kheno bai phaino chwng saimaya hu khna kha khalai kha, hwnkhe nokni manwi kwrwi khe samni rai ma raiya. Hatung thang karai tongkha. Hwnkhe ayang hachuk phaising kai samni pukur thejak abo. Abo o hachukni Sonacharan pho. Sonacharan. Sonacharan ni ban. Abo ban koi kani rok wngno? Oma, jemni bo 30-40 kani wngmani sable. Oh, hwnkhe oro ni bumung khai? Ani bumung Ranjit. Oh, tam para kwlaimo? Bongsiram para. Bongsiram para. Purbo Behelabari ADC village ni under o na? Hwnkhe ward number? Ward number, ward number 1. Ward number 1. Acha, tei uro koita wngkha nok? Uro tongo chwng wngkha koi poribar wngkha. Uro emne koi poribar? Soi poribar. Soi poribar na? Hwnkhe jotono damage wngbaikha? Jotono thangbaikha, tok takhum nini pon musuk joto khoro thangbaikha. Hwnkhe norok ban rok khe koita baikha na hin? Ban 10ta rok bajina, 10ta 11ta rok bajina, koita rok bajikha abo. Abo khe chwng phungni 10ta, phungni 10ta. 10ta rok wngna. Abo rok chwng disi baji ang kha. Khalai man da to. Teibo norok. Chinong da. Nini mung? Ani mung khai to Rina. Rina. Hwnkhe nini bwsani mung khai? Ronjit. Hwnkhe mo bo tangwi norok oro tini muti khe nogo twi rogo hapjak chwng nuk phaikha. Tangwi abo amtwi wngkha. O saka o ban tongmani, amono bai khna. Hwnkhe o ban khe samni mung bai? O ban khai ba.